Kardom, Sikjit Alamthe along pen neli Biren Sing Enghi. Pini Sikjit Alamthe along kachingkiji lake lahelo, inut Karbi ariso, labangso ariso amen Elwin Dera. Alangli keklem kedam amo aphuthak jongsi ilitum arjulong lapen theklong pulotangte kadokave ta manghumlapji. Alangliphan nelitum dak Karbi Anglong kachini abangke Elwin Dera pulo, seta pirthe adang alangliphan kachini abangke Mohabir Thapa pusi chinipon. Mohabir Thapa pu alangliphan kachinipon alamthe kopilo, lake alangliphan ilitum arjuponnang, seta alangliphan karju aphrang aphrang neli asapso thihek pen alangli alamthe neli pachini abangke lahelo. Alangli bihek ako pen circus along dunjuilo, circus along dundet pen aphi dambom dambom pen alangli la India along isi kapathu do, kachemakot jakong pen kachemakot labangso kapathu along alangli penang anong-e longdunlo, penang adim haidunlo, international along ta alangli chepatidunlo, chemakotdunlo, pathudunlo, lapen anong-e pen penang longlo. Seta labangso anong-e long pu aphi setame, labangso anong-e alangli Assam aphan mate Karbi Anglong aphan alangli anong-e abangke kalidet, athe abangke Karbi Anglong lapen Assam along labangso kapathu a-scope avedet ajok alangliphan Nepal pondetsi, alangli non an kapathudun ke Nepal amen pensi pathudunlo lapen alangli men setame Elwin Dera pu adim abangke alangliphan abangke Mohabir Thapa pusi irponkoklo. Lasi alangli kapathu kedam, konat nasi kapathu ma lahai hu pasa jongsi langji pulotangte nanglitum YouTube channel along, mate YouTube along nanglitum Mohabir Thapa pu jongsi rilo pulotangte nanglitum alangli konat nasi kachemakotdun ma lahai ke nanglitum thekponlongpo. Lasi alangli kopusonsi Elwin Dera pen Mohabir Thapa kacheman ma lapen ke kosonsi hala an kelidun rok ma neli alangli pen charjupo. Nangliphan kechengsi ke KAT News ahin pen kurvangthu pajirlo. Lasi nangli pen pini neli chingkiji alamthe abangke lahelo. Nangli kai along, nangli non an kapathudun, keledun, haladak rat atum chini pulotangte Mohabir Thapa pusi nangchini. Seta nangli hem, nangli po, nangli pai atum nangke-ir abangke nangliphan Elwin Dera pu. Lasi koson pensi Elwin Dera pen Mohabir Thapa kachelong lapen nangli komantu si circus along kedunlo? Arleng pen. Karbi lo. Kardom. Neke bihek pensi circus along kedun abanglo. Bihek pensi dunlo circus along. Pare circus along ne klem mulo circus along ta. Dunbomlo circus along amat Moradabad pu UP. UP pare Moradabad. Moradabad. UP alongsi nephan la Ramdev, la Munna Guruji. Munna. La Munna Guruji si nephan circus along amat nangdun-ik ma pu jalo. Nangdun-ik ma lason palwan khela along nangdun-ik ma pulo. Par ne pulo palwan ne pini pen ne chinine pilang komantu ta pu nangduntha nang e lak lo pu jalo pare nangpondetlo. Nang lake pon ke Ayodhya alongsi nangponlo. Ayodhya lo. Ayodhya along lo. Par ke Ayodhya along Kesho Das Baba pu hanghang netum la, lahelo men Guruji netum hula ke Nepali, Nepal amonit lake. Hula alongsi damlo, par ke la mondir along nephan puja pat nangkrailo, pini lo pare nemen ta nangmen nephan arjulo nangmen pilo pu, nemen ke Elwin Dera pu. Het Elwin Dera chokchelo, nangmen pen pini pen ke Mohabir Thapa pulo. Nangke-ir ke. Pare nesopo si nangchemangpo, lasonsi nangpu. Acha, acha. Anke nangli lasi pathudun longlo? Ji, pathudun longlo, pasti. Anke nangli labangso kapathudun pen non an nong-e ko-ansi kelong? Non an ta mane upu bang ajat mati bang ajat alongsi ne pathudun pa bang atum alongsi lapu dun thai ti. Jat ta. Amen ta lapulo. Ne pine pu ke people ne non Arleng oso. Ladak Karbi Anglong oso. Ne men non ke ne pathudun ke dak Karbi Anglong pensi pathudun. Lasi matha la India pen Assam. Assam West Karbi Anglong pensi pathudun. Pusi ne pine lo. Chemathabomlo. Chemathabomlo. Seta nangli labangso kapathudun along kedun pen kopipi akesung pho nangli kadokave la nelitum a-channel kelang rat aphan nangli chethan tha, dak kedun ko longji koson ma lapen ke nangli kesung kepho koson ma la laso alam nangli chethanlo pulotangte Karbi Anglong arat atum ta chini pameji. Laso apotsi chethan tha. Neli ke duk ke dukpik le ne ta, neli ke dukpik, ne hem ari ta ave, just ne dukpik ne ke ladak damlo pusi mesenlo asapso mane kosto dopik he. Hadak nangthanlo ne Guruji nangthanlo ne han, ekdom nangkailo, jajalo, pare ke first ne kepathu cheng ke Nepal alongsi pathu dam. Nepal. Nepal alongsi. Pare Nepal pen pathu det phin direct ne Rajasthan damjuilo. Nangpondetlo. Rajasthan pen phir Punjab vangjuilo. Punjab pen direct Bihar tho, UP tho. Pura phuri laplo lapen ke. Lasi nangli labangso pathu abang ke ning hangpik. Ning hang o. Alangli nangkethanlo, je alangli labangso kapathu along abang ke ning hangpik lapen langdamlo pulote, Assam angkang aphurkimo along masi, alangli ke kechengsi alang ahom alam pen mate akaprek akhei alam pen ke kusti khela mate wrestling puta pu labangso khela aphan kachemakot, jakong pen kachemakot labangso khela abang ke Assam along ke aphurkimo alangli helo kechengsi langbom jongsi neli kelangdam pulo tangte, kipu jong, laso aphurkimo kelangdam pen si neli kechokche ave pulo tangte la alge kechengsipo. Lasi alangliphan kacherap kachetodun abang ke Karbi Anglong arat atum lapen Assam angkangpi arat atum ta alangliphan kacherap kachetodun abang kenangsot. Athe non an alangli pathudun ulo lapen nong-e vanpiklo same labangso nong-e abang ke akaprek adet, India adet puta kali, akaprek adet Nepal asorsi alangli men pen haladaksi anong abang kachethangbomlo. Lasi labangso anong alangli jongsi methang adim pen Karbi Anglong pen Assam amen pensi pathudun longpo ante, arnisi alangli Assam aphan lapen Karbi Anglong aphan, Karbi akhei aphan alangli anong-e vanpiji lapen ke aman pirthe adang along pachethangpiji lake alangli nok kedamtang kapathu along pensi ilitum thekponlonglo. Lasi neli ako puthot nangliphan arjuthu abang ke nangli hem komat masi kedo? Neli hem ke ne baba do, ne pai atum ta do, ne ni, ne bongso, ne ik. Alangtum amen nangli thantha? Ne, first ke ne baba amen ke Longki Dera. Pare ne pai amen ke Promoti Kramsapi, ne ni akleng amen ke Lovely Dera, pare akibi abang ke Lasmi Dera, pare akibi isi abang ke Sonia Dera. Nangli chor dolo ma? Oh, neli achor dolo, ne dak pensi vanlo, achor ta. Achor ta dolo, so ta dolo, ne ke, ne inut eso pulo, ne inut. Dolo, di? Dolo. Tangte, neli ako kaprek nangliphan arjuthu abang ke lahelo. La kusti kakhela pen nangli non an ko-ansi kelong, nangli kecho kejun aphan kadokave dor-i ma, hem kasuli aphan dor-i ma? Dor-i mane, anong abang ke do-olo, anong abang dopiklo, just non e, anong e dopik, kecho kejun e lai, ave, mane, un-e, mane, un-edetlo. Nangli haladak pen hem komantusi chevang? Ne, upen kevang, 2 bosor upen kevanglo, pare non dak ne kedo 8 ma, 8 ma bak dolo ne dak kedo. Dak 8 ma bak dolo. 8 ma dolo. La 8 ma angbong nangli kachoklem chodam kopilo? Ne hajira si dunlo. Ne hajira ke 250 ya. 250 pen ne lapu ma, ne pai atum aphan ma pa pinepo, ne sopo aphan ma, pare ne ma, pare lapu ne piso aphanlo. Yo. La 250 ya paisa si itum sob family suli nai nangli. Family sulibom. To neli nangli pen puthot chingkithuji same non inghuso apor aphan neli dak break isi enthulang, asapso chington-ilang neli, labangso aphi potante puthot neli nangli pen chingkithupo, nangli ning alam arlo kadokave nangli KAT News kelang atum aphan nangli chethan-ik thai non, jongsi ilitum Karbi akhei atum along kachinghon do pulo tangte nangliphan nangkerap atum vangvekji lapen kachinghon kavedet kali Karbi akhei atum, lasi laso nelitum chingkibom aphuthak jongsi kadokave ta langlo pulote nangliphan nangkanghon doji lapen aphrang keponji aphan abangke kadokave ta bor-iji pusi neli ningthe. Puthot nelitum chingkithunang, non inghuso apor break dosinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে Kancch juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Dihin amo ufit pili neli puthot chevangthulo. Lasi mohet angthun pen netum puthot chingkithupo. Nangli labangso ke-undun along penang ke non ke YouTube along jongsi search lo pulote nangliphan ke kaita theklonglo. Nangliphan nangkelangji aphan million million amonit si dak langlo. Di, la-an along nangli keledun angbong pen nangli kachoro kepiji komat aphan? Neke kachoro mane main ke neke Arleng, dak Arleng aso Karbi Anglong kedo amonit neta. Main ke neke dak pensi ne non khelapo, pare ladak pen ne khela longlo pulote ne CM aphan asapso pini ne mane o Kali, kali nangli ahok alam mang chethanlo pulo tangte alang bihek pensi hem pen o buplo lapen bang akhei atum lok along pensi kijuidunlok, kedodunlok, kethakdunlok pusi Karbi alam abangke alangli vaidak o-idetlo. Lasita monit atum alangli bor-ilo je amethang aning arlo alam kachethanji aphan ke puthot neli arjuthupo. Kachoro mane nangli haladak an kedun hedi. Nangliphan nangkepedun long along labangso nangkepon, labangso abidi sore nangkepi lapen nangliphan la kachemakot ke abidi nangpi, labangso bidi nangkethan, kachemakot nangkethan, latum aphan nangli komat aphansi amen en ingtungji? Ne ingtung ke ekta dom Munna Guruji pu. La ne ekdom ne kosveklo. Par lapu, pila pu, aro ekta dolang ne Guruji akethe. La Ayodhya alongsi do do he. Ayodhya alongsi do. Lahansi kechoroi. Me o pilo ne amen pilo? Amen ke Keso Das pu. Keso Baba, Keso Das Baba pu. Lahan ne choro pegi pipo ne la ne, la ke ne han nangpon banglo. Hu kusti pathu to, kusti nangkethanlo. Lahai technique tho, lahai technique ke khel hai ekdom nangthanpiklo. Hai ta haidunpiklo. Rem ta dui tin bar bak remlo he, kerem ke. Kerem hai dopo lake, dopo. Lasi nang ke kechoroi ke la bhai ne hansi kechoroi. Ya. Keso Das lapen Munna. Munna Guruji. Munna Guruji. Alanglitum si lahai hu kadokave nangliphan nangthanlo. Nangthanlo. Lasi nangli Nepal amen masi pathudunlo di. Nepal along kosonsi nangli adim chelongdom, nangli dak ke Karbi Anglong oso lapen Assam oso pinak. Lasi Karbi pinak si nangli hadak adim kachelongdun kosonlo. Je nangliphan Elwin Dera pu adim ke Mahabir Thapa. Mahabir Thapa pu nangke-ircheng abang komatlo? Baba Keso Das. Baba Keso Das. Lake netum aguru akethenei lo, Baba Keso Das ke. Lake India along famous nei amonit, Nepal along famous nei amonit, Baba Keso Das lo. Baba Keso Das. Lasi nehan nemen aphrang Elwin Dera pu. Ako lasi nehan ako nang change phak pula po nang lason lo. Nangke pini pen Mahabir Thapa le chibinoi lasonsi pu. Hala YouTube along search lo pulotangte haladak theklongji, inut Thapa dolang nangli korte pu amen. Ne korte dolang Dewa Thapa pu bang. Dewa Thapa, Raju Thapa, Basan Thapa pu do. Haladak ke nangliphan ke Dewa Thapa korte, mate Raju Thapa korte pusi YouTube along search lo pulotangte, longpo. Longpo. Di? Lasi halatum masi nangli bang dorapet. Dorapet. Itum mula Raju Thapa, Dewa Thapa, Basan Thapa atum si netum dorapet. Pila Baba Keso Das si netum nangkethan. Bangphli aphanta. Bangphli aphanta. Bangphli aphanta. Lasi nangtum Nepal amen pensi pathudunbom. Pathudun. Halatum ke Nepal veklo. Halatum ke Nepal veklo. BPP aphrang ta BPP lang itum lapen. Thanlo lapu Nepal asor det. Ne ke lapu Kheroni asor mane Karbi, West Karbi Anglong asor. Assam. Seta nehan Nepal pen nangpondetlo. Nangliphan jongsi Mahabir Thapa pu jongsi search lo pute longji, amatsi kadokave ta Mahabir Thapa pulotangte lake Assam asor kali mate Karbi Anglong asor kali pusi tinji. Tin, tin veklo. Men men atum ke. Seta ahokpet ke alangli helo Mahabir Thapa lo, alangli helo Elwin Dera lo. Alangli helo Mahabir Thapa lo, alangli helo Elwin Dera lo. Lasi Elwin Dera non kapathu kangtung, labangke Karbi Anglong masi pathu kangtunglo, Karbi Anglong aphansi amen vanpi kangtunglo, Assam angkangpi aphansi amen vanpi kangtunglo, laso apotsi ilitum kadokave ta cherap pidun nangji abangke lahelo, alangliphan koson pen abidi pensi Karbi Anglong amen vanji ma, Karbi Anglong amen pen le papathudun longji ma, labangke ilitum kadokave ta cherapdun nangkokji. Lapen alangli non hatang chethanlo, kecho kejun amo kedo kethak amo sitame alangli katora kasiksak dopik pu apotsi neli jongjong ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abangke lahelo, alangliphan nanglitum jongsi, ilitum jongsi aphrang ponpe pote ponpe abangke avelo apotsi alangli ahin pen neli sitame Karbi Anglong Autonomous Council aphan lapen Karbi Anglong hamphang do-an aphan neli chiningri ponlo, lapen kejutsi nangli ahin, nangli angho methang pen Karbi Anglong arat aphan kopisi nangli ako bidi kachohang thuji, kopisi nangli kapachini ponji, kopisi abirta pi ponji labang punoi. Non ke jo nehan please nangrap tha pipo ne, ne dak pen ne Karbi Anglong pen khela tungpiklo. Okhom Karbi Anglong pen ne khela tungpiklo. Pipo non ne hupu ke bang adet, hupu ke bang adet men melo lapu ta nangthan bang ta, ula ne coach ta me nangthan kajaba melo. Just ta akursi nangpondetlo, belek daklo. Lasi please pen ne dak Karbi Anglong pen pathu tungpik. Lasi la CM sir atum pine council pine atum please pen ne hang rap tha, pare dak pen lo Karbi Anglong pen lo pathudunpo. Alangli keduk kesung amo kadokave ke nangchethan-etlo. Non neli isi an karju abang ke experience mukha. Hala nangli kapathu ahum dam ahut, Karbi akhei kave pinpin, di? Karbi akhei kave pinpin nangli inutvet titi. Inutvet ni. Hala ahut nangli ning kopi pisi matha tha? Ning laso de ning e matha pipi. Bang atum aphan langpo, bang ajat atum aphan langpo, pare netum ajat atum avedet pu. Neta alongso ning e duk he, neta. Ning e duk pi mane, ne non matha ke, non ke dak pen lo ne pathudunpo pare na dak Karbi Anglong aphan he, ekdom famous, mane famous. Famous po. La nangli thengno jongsi bhor ya kop thepo abang jongsi nang arjap tan lapensi nangli chedan nangpo ke nangli kosonsi kamatha tha lo? Asap sap phere meme he. Phere meme lo pare nikos nangthan abang ke ka-an me palon ke theno. Ekta dimag entu pujale neta. Oh, pujalo. To pare la ne, no la nikos nangthan adimag si ne enbom ti he. Tiglik la. Nangthan ke? Hula nikos la ka-an me 1 quintal amonit ho. La thuan ke pare amni ke kitia ta. Lason arum lum chok nangpo, arum lum chok ladak tum chek nangpo, par lapu varphi nangpo. Varphi nangpo. Varphi nangpo. Accha, la ari longso along tum lokpo pu ekdom var mane ka koson lo lake? Lake Dhubighat pu lake. Pi ha? Dhubighat. Dhubighat. Lake jodi dui tin bar jodi varlo pulote, lake phu artingpo, par lake dam thekthelo pare parem det melo dak pen. Parem det melo. Melo. Lason lapen kerem pu along ke kosonsi parem po lake, ajahak along ke ipangthai rong an. Do seta amoi abang longle phophe pulo tangte aphan ko pathu longdet titi. Pi pulo lake amoi rore te di lake chit chelo lake. Chit chelo. Oh, la hane pachit ni pulote di amoi si paro nangpo, par la lo chitpo. Kalite chit chelo. Nangli la pathu bom ho jongsi nangliphan nangri he ahaveng phak. Oh, lake foul lo lake. Refer, la referee atum si pu. Lake foul lo. Oh, seta neli nangli YouTube along, hala YouTube along nangliphan langlo. Halaso kelang along ke nangliphan foul nangpathupiklo seta. Pathupik. Referee atum jata laphan ari hekhedet titi. Te chinidetlo pare la referee an ne pini pikpik miti, longle along thekpikpik miti. Lapu nangvenglo te ne, ini la foul miti lake. Bola laso la theklongledet miti lata. By chance referee atum ta lapu lapu. Chinidetlo pare. Anta la nangli kerem lapen kehai ahut haladak kachihok abang ko-an an support kosonsi longlo? Dak hailo te support pik nehan he, nang support pik ekdom public te ekdom janta te dopiklo nehan ning honpik janta atum ta. Har des janta atum ta nang honpik just ta khali ne di ning keduk abang ne men si change det. Nang men change det. Ne men mane change detlo, men ke change detlo, khali la akur abang ta change detlo. Akur abang change det. Change detlo. Amen ta change detlo, akur ta change detlo. Labang abang nangli ning dukpiklo. Dukpiklo labang. Non nangli ning chethe ma je nangli ahokpet amen Elwin Dera pensi pathuji pulote halatum nangkroiji ma nangliphan, Mahabir Thapa laso? Oh, ne nangkroi, ne guruji nangkroi. Nangkroiji. Ne matha ke non ke amen abang lar ta choklo hedi. Amen larpo, pare dak penlo ne chengpo, par Elwin Dera penlo, ako suruat chengpo. Elwin Dera pensi ako chengpo. Elwin chengpo. Ha, ha, ha. Labang. Lasonsi chengpo nangli di. Si amen abang si lam to, Mahabir pu ikoklo, Mahabir mane la Hindu dhorom dong ke kangtang nai Hanuman aphan Hanuman Mahabir aphan si. Pu aphan si di. Kangtang nai aphansi Mahabir pulo mati di. Amen abang larphak an alam thethule di. Seta nangliphan akur abang nang larphak. Akur abang nangli hala sur pudunde mane neli men neli kursi donai pu abang ke. Ne pulo, ne guruji an pulo, pare ne guru abang, ne guruji abang chinine det, ne coach abang. Dera pu, Dera chinine det. Dera chinine det. Chinine det. Dera pi ajat akhai ma chinine det. Chinine det. Ya. Laso apotsi? Laso apotsi la Thapa Birong. Laso apotsi Thapa Birong. Pi pone la ne guruji ta di Thapa miti. Laso apotsi nehan, laso peman ke Thapa. Guruji Thapa, la akur si Thapa thot le. Nang Thapa lo. Amat atum abang ke nangliphan nang, asu asonsi? Nang manlo. Mane nang chekamlo. Nang chekamlo. Acha. Non nangli kadokave laheihui alamthe nangchethanlo kadokave lo lasi ningthe Karbi Anglong arat atum setame lapen hamphang do-an asong setame nangliphan nangrapji abang ke neli ningthe pon lapen neli jongjong setame ohat pen choningri ponlo. Lapen ke choningri pon thubom lang. Lasi non kevangji arni an setame nangli ning kapathe atum aphan, hamphang asong atum vangji vang-oji lapen nangli ta nang ning thepo pusi neli ning thelo lapen labangso kapathu along abang ke nangli pu ansose aphrang dun-iknon. Arnam along ta hai hanglo, ahirjume hanglo, lapen Karbi akhei, Karbi aman, Assam, India, labangso amen pachethang lonang, Di? Laso amen pachethang lonang nangli, Elwin Dera pu amen mele pachethang lonang. Lake nangliphan, nangli ok, nanglipran kapemeji aphan neli Arnam along ahirjume hanglo. Lasi kejutsi lahelo, nangli sitame puthot ako chiputhonon, rat aphan mo aphi nangli nongme vanpiji, di? Thihek pan punon neli daksi subang kepajutpo. Rat aphan. To Hindi pen ma puji te. Hindi pen sa. Choklo to, choklo neli nangliphan chinilo, nangli problem abangke, nangli bihek pasi dak kedo pasi, Karbi alam an thek dalos nangli ahin pasi neli puthot chuning thelo. Kadokave KAT News kelang arat atum, alangliphan itum cherapdun sinang, lapen Karbi Anglong Autonomous Government seme, Autonomous Council seme, alangliphan cherapdun sinang, cherapdun nangji, athe Karbi akhei aphansi alangli manpeng vanpilo, nanong pachethanglo pasi, pini alangli pen kachingki chethan, kapathu along kosonsi kesung kedo ma, kosonsi kejoi kedo ma, kosonsi ning karong kedo ma, ko-ansi kehai ma, koson ma, alamthe alangli pen penang an alamthe chingkilo pasi, kadokave rat atum ta chinipo, lasi pini neli alangli pen kachingki chethan labangso sikjit alamthe abangke ladak si ingtonikoklo, kardom. Kardom.